¡Estate quieto! Lo bueno es ir antes. Déjale la mano quieta. Con la boca llena de trozos de cera. Quitarle el peluche, que si no... ¿Qué, me vas a morder? El perro loco. Eso si lleva cosas por dentro, se los comerán, ¿eh? Y mañana malo. ¡Dios! Que se le ha caído esta araña. ¡Sí! ¡Mira! Y eso que tiene las uñas cortadas, sí señor, sí, mira. Por tonta. Porque se te ha caído el perro. Creía que el muñeco. El muñeco se me ha caído. Y el perro va detrás. El perro va detrás. El efecto dominó. Esto vaya para allá. No, ya, déjalo ya.